Gateka k'umukenyezi kweri je mbona karahonyanzwe, kuko ubu umukenyezi ntaco agifise avuga, umenga avuze nukumena amaso nyene, nta birebire. Kare kare na kare umukenyezi yaricara, kiriya kintu cose cari umugabo. Umugore yakora igikenewe, umugabo nawe agakora igikenewe. Umugabo ugeze ubu aho bigeze, ahubwo abagore umengo nibo babaye abagabo. Ubu umugabo ashobora kwirirwa yicaye muhira, umugore ugasanga saa 9 ari mw'ibarabara ariko aragenda. Yemwe asha, ntihatari ahubwo ni birebire. Umugabo arakuvyara ko agasakisaki, bwaca kabiri ngo rera wenyene. Akaza avuga gusa ngo ni umugabo, ngo naravyaye, nari uwo kuvyara gusa, atazi ngo abana babayeho uku canke ngo vyagenze gute. Ni amabi maremare akorerwa abakenyezi kweri. Impamvu narahohotewe n'ikindi, umuhungu yaranteye inda, anteye inda, ico gihe sinasubiye kumubona. N'iyi saha ndireranye umwana, umwana agwaye nije nimenya. Ndabaza n'iyo aturuka, barahambwiye mu nyuma, barambwira ati ni mwaro gusa nyamuhungu n'icangazi. Emeruka kubaza naho, bambwiye ati uwo muhungu arafunze, ngo ari mu mpimba. N'iyi saha umwana agira kwiza imyaka 6, aguma ndedaguza: "Mama, papa ndamushaka." N'umwana aguma agwaragurika ivyiyumviro vya papa wiwe. Nihereye ko twe turahohoterwa abakenyezi, twe duheruka ngo dufise abagabo, kandi twararongowe, twarabyaye, abagabo bakaduta tumenye iyo bagiye, uravyumva, tukajyaho tukirerana abana twenyine. None iryo si ihohoterwa? Tuba twarahohotewe kurera abana mwababyaye muri babiri, ugaca usanga uri muri kubarera uri umwe. Icyo rero nicyo ndaba ko ku ihohoterwa rya twebwe abakenyezi, nibyo biba bimbabaje, nta kindi. Nukuri kuva naruka ngakura sinigeze mbona ihohoterwa, mugana ndavyumva ku bandi, muga je ntavyigeze binshikira, kandi no mu kibano mperereyemwo ntabyo ndigera mbona. Bacu twebwe mbona ibintu bimeze neza, nta ngorane na ntonyi muri Bubanza hariya muri village ya kane Bubanza, muri komine Gihanga. Mbona tubanye neza, n'abagore n'abagabo babanye neza, nta wanjye wangura arimo. Nico gituma ndakubwira nti jewe nukuri ibyo ntaco nobivuga ko ntaco ndabibonako, kiretse nk'ibyo mu nzu, kuko mu nzu urumva sindahabona. Iminsi 16 yahariwe kurwanya guhohotera abakenyezi, ntabyo nzi, nukuri ibyo ntabyo ndabona.